Haino hai twini jwngjalo lahar kasulaikha Kuwai Champahawa amchaio. Change khaina khaiya bo chini yago ya, abo borok official ni kam, borok khaito, chwng aswk thana nangya, chwng twi nango, plus chwng twi nango. Chwng khaimaya. Project pam kono chwng khaimaya. Abo khe mane project pam operator, project select khayo, bono habu. Habu chwng khaimaya. Bono president ha, mane jono president jaga nai kha, bo jaga ni, abo khe chwng teibo haibo kasana nangla. Abo president. Video rwna hwnwi kok rwna horo Hello. Norok oro phaisamani bagwi chwng tini oro kasamani karon khai chwngno borok twi rina hinwi sao, twi riya, salsa sarok khai tei saltam sarok yang thango, tei bazar o simi kisa kisa sarogo, 10 minute rok sarok yang khaino borok off wng thango, tei twi sarok phano iron rok phaio, twi kaham phaiya, nwngjaknai twi kaham abo narwk se maya. Iron mang budul budul phaio, chwng bar bar thango, BDO no aro thango, application rio, borok kuno chwngno o samungno borok solution khlai riya, somadhan khlai riya, aboni bagwi chwng tini oro rasta obrodh khlaina nangkha. Tabuk swk jora nono kebo phai da naiphaikha? Tabuk jora oro kebo phaiyakho, BDO phaiyakho, SDO phaiyakho, kebo phaiyakho borok tabuk jora naiphaiyakho. Hwnkhe norok tini omo haikhe mane bwswk jora tini oro kasuk lainai lahar? Chwng tini SDO, BDO rok borok tini oro phai saphaiya khe chwng tini oro saphung no tongnai hinwi chwng uansuk tong tei tini somosya somadhan khlai chwng khwna bo tongnai. Omo hai chwng uansukjak. Nini sinimung sir? Ani sinimung khe Omalesh Debbarma, ani kami khe Nilmoni Sodarpara. Hambai. DWS ni SDO wngwi oro sokphaima bai. Actually oro to supply to borok thik mane man tongo no, okhai borokni je sama to kok twi khai borok thik mote somoi mote wngkha twi rijak ya hinwi borok kok salaio. Hwnkhe tei jephuru choli tongphuru jora rogo 10 minute pore current thangpai hwnkhe tei waisa twi sarok jak hinwi sao. Hwnkhe tabuk khai borok je demand khaiya je abo je permanent solution hwnkhe je jephuru current kwrwi je khe borok technical fault jephuru wng tongkha khe borok kaisa songbo kaisa demand khaikha. Abo chwng just ekta on special basis chwng kaisa rinai bongno. Sir, buphuruni bisingo abo hai rok phaijak? Chwng khwna ani borok rohornai, rohorwi bo site naiphainai, suitable site khe naiphainai, je jaga se feasible, ah jaga kairijaknai bo. Tai kunu borok no tamo machine kwtal kairi khe khe wngo? Borok to emni to tin to man tongo no, borok kok kaisa somoi mote maya hasi bo. Hingke tei somoi mote maya bolte tei borokni oro iron kwchak kwchak khaijak twi bo nukha, hingke abo hai rok hinwi sao ta. Abo to ani ORP already maintenance kam choli tongo. Abo koi din moddhe wng thangnai abo. Som khaijak rwbaino. Hambai.